Rouzig, niverenn 255. Istor. Merenn vihan an egor. Brav eo chom da straniñ etre div venn goko. Met poent eo din mont da gerc'hat peadra da fardañ merenn-vihan. Pred lipousañ an devezh. Deomp 'ta war blanedenn X 372. Gwelet 'vo ar pezh a vo kavet da zebriñ. Degouezhet on war ar blanedenn vat. Klevet a ran c'hwezh ar bara tomm. Spouek ha blot eo ar reier-mañ. Mont a raio un nebeud trañchennoù ganin. Deomp bremañ war ar blanedenn Gloup, 86. Klevet 'm eus e skuilh eno evel stêrioù ur yod mouk sukret eus ar re wellañ. Setu ar stêr yod mouk. Un teuzar. Leuniet e vo un nebeud podoù ganin. Tapout a rin un nebeud klogorennoù a vez tufet gant ar menez-tan glas. Seblantout a reont bezañ dourek ha trenk evel madigoù. Ur gwiskad spoue-roc'h, ul loaiad yod mouk, un nebeud klogorennoù trenk, Lakaomp ur gwiskad ouzhpenn marnaoniet on. Nann, un drugar eo. Setu ur gortozenn a-zoare.